A very good afternoon. I am Varun Chabe, Creative Director, Red Radiance, and today we'll be talking about project and media management in Davinci Resolve. အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါကျွန်တော်ကဒီ creative director forum ဖြစ်ပါတယ်ဒီနေ့ကျွန်တော်ဒီ project manager နဲ့ဒီ media ဘိုင်းကိုတင်မှာဖြစ်ပါတယ် Okay. When you launch Resolve, you are greeted with this window, which is called a project manager window. Now, ဒီ in Davinci Resource ကိုဖွင့်လိုက်တဲ့အချိန်မှာဒီ project manager ဆိုတဲ့ဟာကြားလာပါလိမ့်မယ် yes Okay. Now you can create your files and organize your files here itself. This is unlike any other popular editing program. So either you can click this icon called Untitled Project to create a new file, or you can just click here, new project, name your project, and you can create a project. Or the third way is just right click on an empty area and say new project. ဒီ Davinci Resolve ဖွင့်လိုက်တဲ့အချိန်မှာတခြား software နဲ့မတူတာတော့ဗောနော်ဒီ project manager မှာသူကဒီ Untitled project ဆိုပြီးကြားလာရတော့မယ်ပြီးနောက်ထပ် project အသစ်ဖွင့်ချင်တယ်ဆိုရင်တော့ဒီညာဘက်တောင်ကဒီ new project ဆိုတဲ့နေရာမှာလောက်လို့ရပါတယ်ပြီးနောက်တစ်နေ့ကတော့ right click နှိပ်ပြီးတော့ new project ဆိုလို့လည်းခေါ်လို့ရပါတယ် So this window will save all your projects from the starting the day you install Davinci Resolve. It will save all your projects. It will show all your projects here in this window, and you can organize them by creating different folders. Yes. Okay. ဒီ Davinci Resolve ဖွင့်လိုက်တာလည်းပေါ့နော်ဒီ project တွေပါဆိုရင်ဒီနားမှာအကုန်ကျလာဖြစ်ပါတယ်အစပိုင်းနေလောက်ထားတဲ့ project လည်းဒီ project manager မှာပေါ်လာမှာဖြစ်ပါတယ်ပြီးတော့ကိုကfolder အသစ်စောက်ချင်တယ်ဆိုရင်လည်းဒီတခြားဟာလည်းမပြောအောင် folder အသစ်ခေါ်လို့ရပါတယ် and you can move your previous projects in the folders and organize them. Now, when you click a folder, you will notice that there is no back button. That is because at the bottom here, you will see the hierarchy, and to go back, you have to click home, and you're back to home. ပြီးတော့ဗောနော်ဒီ project file တွေကိုဒီ folder ထဲမှာထည့်လို့ရပါတယ်အဲ့ထဲဝင်သွားတဲ့အချိန်မှာသူကအနောက်ပြန်သွားတဲ့ back မရှိဘူးဗောနော်အဲ့အချိန်မှာသူကခုနဒီဘယ်ဘက်အောက်ကဒီ home ဆိုတဲ့နေရာမှာနှိပ်ပြီးတော့အနောက်ဘက်ပြန်သွားနိုင်ပါတယ် Okay, so there are two views. The one is this by default thumbnail view. You can increase or decrease the size of your thumbnails. Okay. ဒီထဲမှာဗောနော်ပုံစံတစ်မျိုးရှိပါတယ်တစ်ခုကကျတော့ဒီပုံစံdefault ဖြစ်ပြီးတော့နောက်တစ်ခုက thumbnail ဗောနော်ပြီးဒီဟာကိုခြုံလိုက်ချက်လိုက်လည်းလုပ်လို့ရပါတယ် and you can arrange sort your files with name or date modified or format. ပြီးတော့ဒီနာမည်နဲ့လုပ်မလား format နဲ့ရွေးမလားဆိုတာလည်းရွေးလို့ရပါတယ် and if you click this eye icon, you can see the information on the resolution, the number of timelines it contains. So if I go here, it contains 2 timelines. So the project and some details about that project you can see right here in this window. ပြီးတော့ဒီညာဘက်အပေါ်ကပေါ့နော်ဒီ I ဆိုတဲ့နေရာမှာနှိပ်လိုက်မယ်ဆိုရင်သူကgroup project ရဲ့အောက်ကဒီ resolution ဘယ်လောက်ရှိလဲ timeline ဘယ်နှခုရှိလဲပြီးတော့ဘယ်ရက်ကလောက်ထားတဲ့ project လဲဆိုတော့အကောင်လုံးတင်အချက်လက်လေးပေါ်လာမှာဖြစ်ပါတယ် The another view is a list view, which you access here by the lines. So the 6 lines will give you the thumbnail view, and these 3 lines will take you to the list view. ခုနပြောခဲ့တယ်လို့ပဲဒီကိုမြင်ချင်တဲ့ပုံစံမျိုးရှိတယ်ပေါ့နော်တစ်ခုက terminal view ဖြစ်ပြီးတော့နောက်တစ်ခုကဒီ line တစ်ခုချင်းစီကြည့်တဲ့အသေးသေးလေးပုံစံပေါ့နော်ဒီ list view ဖြစ်ပါတယ် In the list view, you can decide what you want to see, like the format, the frame rate,
last modified. So whatever information you want, you can access, and uh, it becomes easier on the list view when you have to access your previous projects. ဒီ list view မှာပေါ့နော်ကိုဘယ်အချက်လက်ကိုသိချင်ဘယ်အချက်လက်တွေ့ချင်လဲဆိုတာအကုန်ထည့်လို့ရပါတယ်ကိုရဲ့ resolution လားဘယ်နေ့ကထည့်ထားတဲ့ဟာလဲအကုန်ကြည့်လို့ရပါတယ် Okay. Now, and the question is, where are these files saved? So if you go here in top and click this icon, a database panel will open. မိကုန်းမေးစရာရှိလာပဲပေါ့နော်ဒီ project လုပ်ပြီးဘယ်နာမှာ save ရမလဲဆိုတာsave တဲ့အခါမှာဒီ project ဆိုတဲ့ဘယ်ဘက်တောင်းရင်နာမှာ cloud တစ်ခုရှိပါတယ်အဲ့ဒီတစ်ခုကိုနှိပ်လိုက်ရင် local database ဆိုတာကြာလာပါလိမ့်မယ် So by default, you have local database. If you click this icon, you can see the location, or you can also right click and go open file location. And here you will find all your resolved projects. ဒီအပေါ်ထောင်းကပေါ့နော်ဒီ i ဆိုတဲ့နေရာမှာနှိပ်လိုက်မယ်ဆိုရင်သူ local database ဘယ်နာရှိလဲဆိုတာသူ file ဘယ်နာရှိလဲဆိုတာပြလာပါလိမ့်မယ်ဒါမှမဟုတ်ဒီ local database file ဘယ်နာ save ထားလဲဆိုတာ right click နှိပ်ပြီးတော့ open location ဆိုတာနဲ့သူဒီ project save ပေးမယ့်နေရာကိုပြပါလိမ့်မယ် So if you want to archive your projects or just create a backup, you can copy this folder, or the other way is you can right click and export the project. You cannot export folders, you have to export the project from here. ဒီကိုက file ဒီ project စလုပ်ပြီးဆိုတော့ねပေါ့နော် backup ထားတင်ပါတယ်backup ထားမယ်ဆိုရင်သူကright click နှိပ်ပြီးတော့ export ဆိုပြီးတော့နှိပ်လိုက်ရင်သူကဒီနောက်တစ်ခုနောက် project တစ်ခုရလာမယ်ပေါ့နော် So let's my first project, and let's say backup and save. Now you can see I've got a DRP file, that's a resolve project file here. And now I can share this project with other members of the post-production workflow. အခုဒီ file ကို export ထုတ်လိုက်တဲ့အချိန်မှာပေါ့နော်ကိုရဲ့ဒီ export ထုတ်တဲ့ file ကိုတခြားအလုပ်ဝန်ထမ်းတွေကိုပေးမလားနောက်တခြားလူကိုပေးလို့မလားဆိုတာပေးပို့လို့ရပါပြီ And if I import the same project, go here, my desktop, open, it will create another instance with the same name, so my first project backup. And then whatever I do in one project will not affect another project. So I can have two copies or two versions of a resolved project this way. ဒီနောက်ထပ် file ကိုဖွင့်တဲ့အခါမှာပေါ့နော်ဒီ export လောက်အခုန save export လောက်ထားတဲ့ဟာကိုဖွင့်လိုက်မယ်ဆိုရင်သူကပုံစံမျိုးနဲ့ရှိနေမှာပေါ့နော်တခုကဒီပထမဆုံးလောက်ထားတဲ့ project နဲ့နောက်ထပ် backup လောက်ထားတဲ့ project ပေါ့နော်ဒီပထမဆုံးလောက်ထားတဲ့ project မှာကိုကဘယ်လိုပဲ edit လုပ်ဒီနောက်ထပ် backup လောက်ထားတဲ့ project ကိုတွားပြီးအကျိုးတရားမှုရှိမှာမဟုတ်ပါဘူးဒါဆိုရင်တော့တခုကအရန်ပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကကြတော့ကို edit လုပ်မဲ့ဟာဖြစ်ပါတယ် Okay, so whatever changes you do to these two files will not affect this file because these files are saved in the local database, whereas the file that we exported is on my desktop. ဒီပထမဆုံးလောက်ထားတဲ့ဒီ project ကပေါ့နော်ဒီ backup လောက်ထားတဲ့ဟာကိုတွားပြီးအကျိုးတရားမှာမဟုတ်ပါဘူးဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ဒီပထမဆုံးလောက်ထားတဲ့ project ကဒီသူ local database မှာရှိပြီးတော့ဒီ backup လောက်ထားတဲ့ project ဟာဆိုရင်ဒီ desktop ပေါ်မှာပဲရှိနေတာမို့လို့သူအကျိုးတရားမှုရှိမှာမဟုတ်ပါဘူး Okay, now let's see what else can we do. So you can also open as read-only mode. You can rename, import, export,
And you can also access the project's backup. Now, this is a new project we just imported, so there are no backups. But this one, if I go, so these are the backups. These are like auto save project files, and we can access them by just right clicking on a project. ဒီ project ပေါ့နော်ဒီကို backup လုပ်ထားမလုပ်ထားသိချင်တယ်ဆိုရင်တော့ဒီ right click ကိုနှိပ်ပြီးတော့project backup ဆိုတဲ့နေရာမှာဖွင့်လိုက်တာနဲ့သူကဒီ backup လုပ်ထားတာတွေ့ရပါလိမ့်မယ် Okay, and if we load any of the backup versions, and let's click this, which we created on 15th, and load, it will ask for a new name because it will load this autosave backup file as a new instance. So let's call it 001 for now and say okay. So it has created one more instance of the previously saved backup. ဒါပေါ့နော်အခုနားလောက်ထားတဲ့ project ပေါ့နော်ဒီbackup လုပ်ထားတဲ့ဟာကိုပြန်လို့ချင်တယ်ဆိုရင်တော့ဒီကိုရွေးချယ်မဲ့ဟာကို select လုပ်ပြီးတော့ဒီ LAD လောက်ဆိုတဲ့ဟာကိုနှိပ်လိုက်တာနဲ့သူကနာမည်ကျလာပါလိမ့်မယ်နာမည်ကျလာတဲ့အခါကိုကဘာနာမည်ပေးမလဲဆိုတာပေးလိုက်ရုံပါပဲ Okay. Another important feature here is, let's say, let's open this in Resolve first. Okay. And you can go back to the project manager window by clicking on this home icon anytime. ဒီ file ကိုဖွင့်လိုက်တဲ့အခါမှာပေါ့နော်ကိုက file manager project manager ဘယ်နားရောက်သွားမှလည်းမသိတဲ့အခါမှာဒီညာဘက်အောက်ကပေါ့နော်ညာဘက်တောင်အောက်ကဒီအိမ်ပုံစံလေးပေါ့နော်အဲ့နားနှိပ်လိုက်တာနဲ့သူက project manager ပြန်သွားမှာဖြစ်ပါတယ် Now you will see that there is a red tick mark. That means this project is open and active. Now let's see what happens if I open two projects. So you can see there are two open projects, and this one is the active one. ဒီဟာပေါ့နော်ဒီအနီရောင်များချက်ထားတဲ့ဟာဆိုရင်ပေါ့နော်များချက်ထားတာပါမယ်ဆိုရင်ဒါအခုဖွင့်ထားတဲ့ file ဖြစ်ပါတယ်အခုနဒီနောက်ထပ်တစ်ခုရွေးလိုက်တဲ့အခါမှာရွေးထားတဲ့ဟာပဲပေါ်လာမှာဖြစ်ပါတယ်ပြီးတော့အခုဒီ admin check လောက်ထားတဲ့ဟာကအခုလက်ရှိဖွင့်နေတဲ့ project ဖြစ်ပါတယ် Okay. Now, why this is important? Because see, the dynamic project switching is on this both the projects. What happens if I close this and start working on my project? I can switch my timeline from here, and that will be very helpful when I want to copy one thing from the one thing from one project to another project. That will be very quick and fast. ခုနပေါ့နော်ဒီ file project နှစ်ခုကိုdynamic ဆိုတဲ့ဟာဖွင့်ထားလိုက်တာနဲ့သူကဘာအကျိုးတရားမှုရှိလဲဆိုတော့ဒီဒီ project ထဲမှာပေါ့နော်ဒီတခါတည်း project နှစ်ခုအလုပ်လုပ်ရရတယ်ပေါ့နော် And if you want to, okay, if you want to close any open project because it takes a lot of memory, you can just right click and say close project in memory. So the other project that you don't want to work on will close from this window itself. ဒီ file နှစ်ခုဖွင့်ထားတဲ့အချိန်မှာပေါ့နော်တစ်ခုမဖွင့်ချင်တော့ဘူးဆိုရင်ဒီကောင်ကဟိုဘက်ပြန်သွားလိုက်ဒီဘက်ပြန်လာလိုက်လောက်ဆရာမလို့တော့ဘဲနဲ့ဒီ project manager မှာပဲဒီ right click နှိပ်ပြီးတော့ close ဆိုလောက်လိုက်တာနဲ့သူကပြေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ် So
Now we can understand that this project manager window is important because you don't have to worry about where you are saving your projects. It automatically gets saved in the local database, and you can organize and create copies and do a lot of things here itself in Project Manager. ဒီ project manager ကဘာလို့ရေးကြီးလဲဆိုတော့ဒီကို project လုပ်လိုက်တဲ့အခါမှာ project တစ်ခုစတဲ့အခါမှာကိုကဘယ်နှမ်းစိတ်ထားမှမသိတဲ့အခါမှာသူကစိုးရင်စရာမလိုပါဘူးဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့သူကဒီ project စလိုက်တာနဲ့ဒီ local database ဆိုတဲ့နေရာမှာတခါတည်း save ပေးပြီးသားဖြစ်ပါတယ် Okay, now let's create a new project and call this. So that was my first project. Let's say my second project or whatever you want to. အခုဒီ project အသစ်တစ်ခုခေါ်လိုက်အောင် Excuse me. So now we already saw how to import and edit our video in edit page. Now it is recommended to import your footage or media in the media page because media page has a lot of functionality to offer. အခုဒီ media page ဆိုတဲ့နေရာကြည့်အောင်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့သူကဒီမှာအများကြီးလောက်ဆောင်ချက်တွေလုပ်လို့ရပါတယ် Okay, so if you look at the interface, the top left corner is your Explorer window, or you can call it media storage. So wherever you have stored your files in your laptop or in your desktop or PC or whatever connected storage you have, you can browse your storage from this window. ဒီဟာကိုဖွင့်လိုက်မယ်ဆိုရင်ပေါ့နော်ဒီကိုမြင်နေရတဲ့ဟာကတော့ဒီဘယ်ဘက်တောင်မှအကွက်ဇာတ်မှာဗာမြင်ရလဲဆိုတော့ဒီကိုလုပ်မဲ့ project ရဲ့ဒီ file ကိုမြင်ရမှာဖြစ်ပါတယ် Then in the middle you have the source viewer, similar to the one in edit page, and at the bottom you have the bins. ဒီအလေကမျက်နှာပြင်ကတော့ဒီကိုလုပ်မဲ့ project ရဲ့တရှိမဲ့နေရာဖြစ်ပါတယ် Now, a very simple way is to just drag and drop your whatever files you want in your project to just to the master bin, let's say, and then you can create more bins to organize this. Let's call it audio, and video. Okay, so ပြီးတော့ကိုလုပ်မဲ့ project ကိုဒီနာမှာတစ်ခါတည်းဆွဲထည့်လိုက်အောင်နဲ့ edit လုပ်လို့ရပါတယ်ပြီးရင်ဒီ master ဆိုတော့ပြထားတဲ့နေရာမှာbin ဆိုတဲ့ဟာတည်ဆောက်လို့ရပါတယ်အဲ့ဒါတည်ဆောက်ပြီးတော့video ဆို video လိုက် audio ဆို audio လိုက်ထားလို့ရပါတယ်အဲ့ဆိုရင်တော့သူကနည်းနည်းရှင်းလေးနဲ့လွယ်လွယ်ကူကူလုပ်လို့ရတယ်ပေါ့ and in the media storage window, if you move your mouse icon, you can see a live preview of the contents of your file. ဒီ media storage မှာရှိတဲ့ဒီ project file ပေါ့နော် project ကဒီကိုကvideo အဲ့နားမှာထောက်လိုက်တာနဲ့အလဲအရှိမထောက်ရင်အရှိပုံပြပြီးတော့အလဲမှာထောက်ရင်အလဲက video ပြပြီးတော့အနောက်မှာထောက်ရင်အနောက်က video တခါတည်းလိုက်လာမှာဖြစ်ပါတယ် Okay, so you have to check this is live media preview. If this is off, you can put it on, or if you don't want to see the preview, you can set it off also. အကယ်အဲ့ဒါကိုမမြင်ချင်ဘူးဆိုရင်သူကဒီအပေါ်ကဒီနားမှာ right click နေပြီးတော့ပိတ်လို့ရပါတယ် Okay, and on the right here we have this audio waveform. So if your file contains audio, you can see the levels here.
ဒီညာဘက်တောက်မှာဆိုရင်တော့ဒါအတန်ပိုင်းနဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာဖြစ်ပါတယ်ကဲဒီကိုကရွေးလိုက်တဲ့ project ကအတန်ပါနေရဆိုရင်သူကဒီအတန်ဖိုင်ရဲ့ level alike အတန်နဲ့အထားမြင်ရမှာဖြစ်ပါတယ် Now, it is very easy to preview your files here and then drag and drop whatever files you need. But let's say you are working on a much bigger project and you have a lot of folders and you have already organized these folders in your storage. So one quick way is, let me delete these for now. If I drag and drop the parent folder right into the master bin, it will import all the files that are inside the folder with the folder hierarchy that I made. ကဲပေါ့နော်ဒီကိုကဒီ file project တစ်ခုချင်းစီကိုဒီတိုင်းဆွဲထည့်တာမဟုတ်ဘဲနဲ့တခါတည်းတန်းပြီးတော့ဒီပြထားတဲ့နေရာကနေပြီးတော့တခါတည်း master ထဲမှာထည့်လိုက်မယ်ဆိုရင်သူကရှိသမျှ project တွေအကုန်လုံးတခါတည်းဝင်လာမှာဖြစ်ပါတယ် Okay, so it becomes very quick in Resolve to just import and organize your media if you have already organized them in your storage. Okay ဒါကကိုကတခါတည်းစင်မိထားဆိုရင်တော့ဒါအရင်လွယ်ကူပြီးမြန်ဆန်တဲ့နည်းလမ်းဖြစ်ပါတယ် Okay, now let's see the metadata window. အခုဒီ metadata ဆိုတဲ့နေရာကြည့်လိုက်အောင် So metadata is you can say text information about your file. So every video and audio file will have its metadata. ဒီ metadata ကကိုဗီဒီယိုရဲ့အချက်လက်တွေကိုဗီဒီယိုရော audio ရောသူရဲ့အချက်လက်တွေကိုဖော်ပြရတဲ့နေရာဖြစ်ပါတယ် And in Resolve, you can tag and like enter a lot of information into a clip. So let's see, the top part will tell you the clip name, where it is saved, the duration of it. ဒီ metadata မှာပေါ့နော်ဒီကိုလိုချင်တဲ့ project ကိုနှိပ်လိုက်တဲ့အခါမှာဘာပေါ်လာလဲဆိုတော့ဒီ project ရဲ့နာမည်ကြာချိန်ပြီးတော့ဒီကိုပိုင်တာ save ထားလဲဘယ်နှ second ပါလဲ resolution ကဘယ်လောက်လဲဆိုတော့အကုန်ပေါ်လာမှာဖြစ်ပါတယ် Okay, so the file name, the codec, resolution, FPS, and everything. And at the bottom, you have these categories of metadata. So let's say shot and scene. So here you can enter all the information about a particular clip. Let's say which shot, scene, take, and things like that. ကိုပေါ့နော်ဒီဟာပေါ့နော်ဘယ် shot ကဘယ်ဟာလဲဘယ် sim လဲဆိုတာကြည့်အောင် Okay, so let's see why it is important to tag, or what can metadata do for you. So let's go to this clip, and we know that this is logo animation, and then this is a live action clip. So I will go here into keywords, okay, and I will say animation. Okay, I'll go to this clip and I will say this is also an animation. ဒီ project တွေကိုရွေးပြီးတော့ပေါ့နော်ဒီခုန keyword ဆိုတဲ့နေရာမှာပေါ့နော်animation လို့ရိုက်လိုက်ပါမယ် And this one is a live action, so I will just say live. Okay, and this one is also live, so I will say live.
ကောင်ကိုတော့ live လုပ်ထားပါမယ် Now, here you can see we have the master bin where we have other bins created to organize. But then there is one more category of bins called smart bins. ဒီဘောနော် pin ဆိုတဲ့နေရာမှာ master pin နဲ့နောက်တစ်ခုကကျတော့ smart pin ဆိုတဲ့နောက်တစ်ခုရှိပါတယ် Now we tagged these files, this one as animation and this one as live. If I expand the keywords, I will see that it has automatically created animation and live bins. ဒီခုနဘောနော် keyboard မှာပေးထားတာနှစ်ခုကတော့ဒီ animation နဲ့ live ဆိုတာရှိပါတယ်ဒီနှစ်ခုကိုပြင်ကြည့်တဲ့အခါမှာ smart pin မှာကိုကတစ်ခါထပ်ပြီးတော့ကြည့်လိုက်တဲ့အခါမှာ keyboard ဆိုတဲ့နေရာမှာanimation နဲ့ live ဆိုတဲ့နှစ်ခုထပ်တွေ့ရမှာဖြစ်ပါတယ် Okay, so smart bins filter your clips according to the metadata. ဒီကိုပေးထားတဲ့နာမည်အတိုင်းပေါ့နော်ဒီ metadata မှာပေးထားတဲ့အတိုင်းsmart pin မှာသူကကိုကဘယ်နားမှာရေးထည့်တိုင်းဘယ်စာရေးထည့်ထားလဲဆိုတာပေါ်လာမှာဖြစ်ပါတယ် So if I go to edit, I can access these smart bins and I will know that, okay, my animation is here. So I will drag my animation here and then I want my live to be first. So it becomes very quick to access the different kinds of clips that we have. ဒီလိုလောက်ထားတော့ဗောနော်ဒီ edit ပိုင်းမှာသွားမယ်ဆိုရင်လည်းသူကဒီ smart pin ကိုတွေ့ရမှာဖြစ်ပါတယ်တွေ့ရပြီးတော့ဒီကိုက animation လုပ်မယ်ဆိုရင် animation ကိုခေါ်ပြီးတော့ဒီအခုန live လုပ်မယ်ဆိုရင် live ကိုခေါ်ထည့်လိုက်အောင်ပါပဲ Okay, and if you see a certain clip, so there are a number of categories and a number of information that you can fill. If you go to the end, there is a category called reviewed also. So if you are editing, you will want to know that whether the DOP or the director approved this clip or not. So let's go to video. And let's say director reviewed this clip, the first one. No, this, no, okay, no. So let's say this is director reviewed and the third one is reviewed. So you can tag a lot of things in the metadata section. ဒီ metadata မှာပေါ့နော်ကဏ္ဍလိုက်အများကြီးခွဲလို့ရပါတယ်ဒီခုနဒီ DOP review လုပ်မလားနောက်တဲ့တခြားအောက်မှာရှိတဲ့ကိုလိုချင်တဲ့ဟာပေါ့နော်ကိုဘယ်နာမှာဘယ်ဟာလဲဆိုတာမှတ်ထားလိုက်တာနဲ့သူကတခါတည်းမှတ်ပြီးသားဖြစ်သွားတာပေါ့နော် Okay, so we just now tag 2 clips as director reviewed. And if we want, we can create a custom smart bin which will filter only those 2 clips. Let's see how it is done. ဒီ smart pin ပေါ့နော်နောက်တစ်ခုလိုချင်တယ်ဆိုရင်တော့သူကထည့်လို့ရပါတယ် Okay, so you right click and you say add smart bin, and then this window will open where you can say director. So you will remember that director review. Now you can name it anything, and then if you go and see this, so the first one is the category. You have all types of categories. The last one is reviewed by. So you select that. And then in reviewed by, you have these options. So we want the options reviewed by director. As soon as you select, you will get those clips here. And you say is true. If you say is false, all the clips that were not approved will come. Is true, all the clips that were approved. And you say create smart bin. So now you have a bin which is automatically created, filtering the clips based on the constraints you tell resolve.
ဒီ smart pin လောက်လိုက်တဲ့အခါမှာပေါ့နော်ကိုကပဲဟာကိုရွေးမှလဲဆိုတာပြီးတော့ဒီ smart pin create လောက်လိုက်တဲ့အခါမှာကိုပထမဆုံးဒီအမျိုးအစားရွေးရပါမယ်အမျိုးအစားဘယ်ဟာလဲဆိုတာရွေးရပါမယ်ပြီးတော့ Okay, so this way it is very easy to organize your media, tag, rename it inside of Davinci Resolve. ဒီကောင်ဆိုရင်အရန်ကိုရုပ်ရှင်နဲ့နေလည်းဖြစ်ပါတယ်ဒီ Davinci လို့ဆိုမှဆိုရင်တော့ because you can go to edit, access the smart bins, and you will know that okay, because you filtered the clips that are approved, you can just drag and drop those two clips and you are good to go. ပြီးတော့ဒီခုန smart pin လောက်နောက်ထပ်ခေါ်ထားတဲ့နေရာမှာတခါတည်းသူကအတိမတ်ပြုတ်ထားတာဖြစ်တဲ့အတွက်တခါတည်းဆွဲထည့်လိုက်ရပါတယ် So if you spend some time to prepare your footage and fill this metadata, which has like shot, scene, take, and even the shoot days, which camera, and even if it's a good take or not, if you take time to prepare your media and fill this metadata, it will be very quick on edit page to continue with your project. ဒီ meta database မှာပါတဲ့အချက်လက်အတိုင်းကိုကတေချာ queue စိုက်ပြီးတော့ဒီ project ကိုနာမည်တွေပေးမယ်ဆိုရင်တော့ဒီ edit ဘိုင်းမှာပို့ပြီးတော့လွယ်ကူမြန်ဆန်ပြီး edit နိုင်မှာဖြစ်ပါတယ် Okay, now there's one more thing which you can do in media page, and that is syncing your audio to your video. နောက်ထပ်ဒီ media page မှာလုပ်လို့ရတာတစ်ခုကတော့ဒီ audio နဲ့ video ကိုဘယ်လိုတွဲမလဲဆိုတာလုပ်လို့ရပါတယ် Now I don't have a dialogue clip with me because that would be the ideal clip to explain syncing, but let's sync whatever we have. So let's take this video, and it already has its own audio. Okay. အခုပေါ့နော်ဒီကျွန်တော်ပြောထားတဲ့စာလုံးတွေတော့မရှိသေးပါဘူးဒါပေမဲ့အခုဒီနားမှာရှိနေတဲ့ project နဲ့လောက်ပြရမှာဖြစ်ပါတယ်ဒီ project မှာဆိုရင်တော့သူကအတန်နဲ့တခါတည်း animation နဲ့တွဲပြီးတော့ပါပြီးသားဖြစ်ပါတယ် And I have just one audio file which is a music file. So ကျွန်တော်မှာရှိတာဆိုရင်တော့ဒီ audio တစ်ခုပဲရှိပါတယ် So when I select this is I can view this here. I go back to video, and I can see this both in the same window, but I don't want that. So I'll go to audio and select audio here and go to waveform. နော်ဒီအခုနရှိနေတဲ့ဒီ project မှာအဲ့အတန် file မလို့ချင်ဘဲနဲ့ဒီနောက်ထပ်နောက် addition နေတဲ့ video file audio file လို့ချင်တဲ့အခါမှာညာဘက်ထောင်းက audio ဆွဲနေရာမှာသွားတဲ့အခါမှာဒီ audio နဲ့ပတ်သက်တာပေါ်လာပါလိမ့်မယ် Okay, so now we have one video file in our source viewer, and we have an audio file in the waveform viewer. Now what we have to do is we have to select 2 points where we are going to sync. So let's say here my logo, like MPI text is formed. So I want my video to sync this audio, let's say here. So let's listen to this first. So this part where this kind of changeover, I can use my forward button. So now I have decided the 2 points on my video and my audio where they will match. အခုပေါ့နော်ဒီရွေးထားတဲ့ project မှာဒီMPI ဆိုတဲ့ logo ပေါ်လာတဲ့အချိန်မှာaudio ဘိုင်းကိုချိတ်ဆက်မှာဖြစ်ပါတယ်ပြီးတော့အခုဒီနှစ်ခုချိတ်ဆက်တဲ့အခါမှာလောက်ဆောင်ချက်တစ်ခုလောက်ရပါမယ်ဒီ project ပေါ့နော် video project မှာ
အတန် file နဲ့တွဲမဲ့နေရာမှာဘယ်နားမှာတွဲမလဲဆိုတာရွေးထားရမှာဖြစ်ပြီးတော့နောက်ထပ် audio ပိုင်းမှာလည်းကိုကဘယ်အတန်မှာလိုချင်လဲဆိုတာရွေးရမှာဖြစ်ပါတယ် And if I click this link icon in the waveform window, you'll notice that the seeker here is gone, and that is because this audio is now a part of this video. ကိုကခုနရွေးလိုက်တဲ့အခါမှာပေါ့နော်ဒီ video ပိုင်းမှာလည်းရွေးထားတယ်ပြီးရင်ဒီ audio ပိုင်းမှာလည်းရွေးထားတယ်အဲ့ချိန်မှာသူကဒီ waveform မှာရှိတဲ့ဟာကို waveform မှာရှိတဲ့ဒီတန်ခွင်းချိန်နေတဲ့ပုံစံနားမှာနှိပ်လိုက်တာနဲ့သူကတခါတည်းဒီ video ပိုင်းမှာအတန် file ပါသွားမှာဖြစ်ပါတယ် Okay. So previously this was the audio, but right here I have synced this audio to this file by just clicking this, and then the audio has changed. So what Resolve has done is it has replaced the original audio file from this clip and synced this file, which I told Resolve to sync, and exactly at the point where I set it. So it is very easy to sync your files right in the media page. You don't have to go to edit page and sync your audio and video files. ဒီ video file နဲ့ audio file တွဲချက်တဲ့အခါမှာဒီ media page မှာလုပ်လို့ရပါတယ်ဒီ audio edit ပိုင်းသွားစရာမလိုတော့ဘဲနဲ့ကိုဘယ် video ဘယ်ပိုင်းစားမှာဘယ်အတန်ထည့်ချင်လဲဆိုတာတခါလေဒီ media page မှာတခါလေလုပ်လို့ရပါတယ် And if you go to edit page and this is the file that we synced, it will be imported in your timeline with the new audio. ဒီ edit ပိုင်းမှာတွားလိုက်တဲ့အခါမှာဒီအခုနဒီဆွဲထည့်လိုက်အတန် file နဲ့ video file ချိတ်ဆက်ထားတဲ့ဟာဆွဲထည့်လိုက်တဲ့အခါမှာတခါတည်းအတန် file ပါသွားပြီးသားဖြစ်ပါတယ် So in the media page you can organize, arrange your footage or media, and then you can sync your audio and video also. ဒီ media page မှာဆိုရင်ကိုကဒီ project ကိုဘယ်လိုထားမလဲဆိုတာလုပ်လို့ရပြီပြီးတော့နောက်တစ်ခုကဒီ video နဲ့ audio file ကိုဘယ်လိုတွဲမလဲဆိုတာလည်းလုပ်လို့ရပါတယ် Okay, now there's one more very interesting thing in Resolve's workflow, and that is optimized media. And we'll see what's that. နောက်ထပ်စိတ်ဝင်စားစရာတစ်ခုကတော့ဒီ optimize ဆိုတဲ့ဟာပဲဖြစ်ပါတယ် So let's see the project settings first. You can click this gear icon and go to project settings. And in the master settings, the first part is timeline format. Okay. ဒီဖလိုက်တဲ့အခါမှာပေါ့နော်ဒီ project setting ပေါ့နော် project setting ကြာလာပါလိမ့်မယ်ပြီးတော့ပထမဆုံးတစ်ခုကတော့ဒီ timeline format ပေါ့နော် So here you can set your format. Let's keep it to 1920 180 HD square, and then okay, now you can see you cannot set your frame rate right now because when we were dragging these clips, it asked to change the frame rate, and we said yes. So it has taken a frame rate automatically, and now you cannot change it. So to do that, let's delete all this first, remove and delete this timeline, and now your media is empty. And now go here and then decide, let's say 25 frames. Okay.
the timeline format မှာကြည့်လိုက်တဲ့အခါမှာဆိုရင်ခုနဒီtimeline frame ကိုသူပြောင်းလို့မရပါဘူးဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့သူခုန file ကိုဆွဲထည့်လိုက်တဲ့အခါမှာသူကfile size change မလားလို့တဲ့အခါမှာ change မယ်လို့လုပ်လိုက်တဲ့အတွက်သူကပြောင်းလို့မရပါဘူးအကယ်၍ frame rate ပြောင်းချင်တယ်ဆိုရင်တော့ရှိပြီးသား file တစ်ခု file အကုန်လုံးကိုဖြတ်ရပါမယ်ဖြတ်ပြီးတော့ဒီ project setting ကိုပြန်သွားပြီးတော့ဒီ frame rate ကို change ချင်တယ်ဆိုရင်တော့အဲ့ဒီခါကျရင်တော့ပြန်ပြီးပြောင်းလို့ရပါပြီ change. Now, one reason why you'll want to do that, because if you go to list view and you see the information here, we have clips with different frame rates. Okay. ဒီ list view မှာလောက်ထားတဲ့အတိုင်းဆိုရင်ဒီကိုကဒီဟာ frame rate ကိုမြင်ရပါမယ်ဒီ frame rate တွေကတစ်ခုနဲ့တစ်ခုမတူပါဘူး But we want to deliver our project in, let's say, 25 fps. So first I will go here, set my project settings at 25, and then when I will import all this, I will not change the frame rate of current project because I have already set it and I want it to be 25. So I will not ask Resolve to change it automatically, and I don't change. ဒီကိုကဘောနော်ဒီexport ထုတ်ချင်တဲ့အခါမှာကိုက frame rate ကို25နဲ့ထုတ်ချင်တယ်အဲဆိုရင်တော့သူကတခါတည်းဒီproject setting တွားပြီးတော့25ထားလိုက်တာ ਨੇ ထားလိုက်ပြီးတော့ဒီ project ဆွဲထည့်တဲ့အခါမှာသူကဒီ frame rate ကိုပြောင်းမလားလို့မေးတဲ့အခါမှာပြောင်းစရာမလိုတော့ဘဲနဲ့မပြောင်းဘူးဆိုတော့ရွေးလိုက်တာ ਨੇ သူက25ရှိပြီးသားမို့ပြောင်းစရာမလိုတော့ပါဘူး Okay, so now we have set our timeline format. Then is the video monitoring settings. This will decide in which format you are watching the video in your viewers, the source viewer and the timeline viewer. So let's keep it similar to what my timeline format is. ဒီ video monitoring ကတော့ဗောနော်ကိုပဲ format ကိုလိုချင်တယ်ဆိုတာကိုရွေးလို့ရပါတယ် Now by default the video bit depth is 10 bit. Maybe when you are coloring you will want to keep it 10 bit, but I will switch to 8 bit because I don't want to stress my workstation, my laptop. So I will just reduce the bitrate of my video to 8 bit, and it will give me a smoother playback. ပြီးတော့ဗောနော်ဒီ video monitoring မှာရှိတဲ့ဒီ video bit နားမှာဗောနော်သူကdefault အနေနဲ့ပြမှာတော့8 bit ပဲပြပါမယ်အကယ်၍ကိုကအယောင်ပိုင်း color ပိုင်းကိုချိန်မယ်ဆိုရင်တော့8 bit ဆိုရင်တော့ပိုအဆင်ပြေပါတယ်ကျွန်တော်ကတော့ဒီ8 bit ကိုပဲအသုံးပြုမှာဖြစ်ပါတယ် Now, if you want to color, please follow the recommended settings for color. This 8 bit is good for editing only. ဒီကဲကိုကအယောင်ချိန်မယ်ဆိုရင်တော့8 bit ကိုရွေးရင်တော့ပိုကောင်းပါတယ်ကျွန်တော်ကတော့ဒီ edited ပိုင်းမှာပဲတွားမယ်တွားတာမို့လို့ဒီ8 bit ကိုပဲရွေးမှာဖြစ်ပါတယ် Now we have this optimized media and render cache settings. နောက်တစ်ခုကတော့ဒီဟာပေါ့နော်ဒီ random လုပ်မဲ့ဟာဖြစ်ပါတယ် This is like a proxy workflow built right inside the Resolve itself. And let's see what does it mean. So first you have to set in which format you want your optimized media to be in. ပထမဆုံးကိုဒီဟာကိုလောက်တော့မယ်ဆိုရင်တော့ဒီကိုရွေးချယ်ခြင်းနဲ့ပမာဏကိုရွေးရမှာဖြစ်ပါတယ် Okay, so this is good for, as I said, for proxy workflow. So what we want is we want to reduce the resolution and we want to convert the codecs and let's say create a proxy
file. So the optimized media resolution will be set here. That is, let's say quarter for now. So it will be 1/4 of this resolution. ခုနကပေါ့နော်ဒီ quarter ကိုရွေးမယ်ဆိုရင်တော့သူ့ရဲ့ resolution က1980ရွေးထားတဲ့အခါမှာသူရဲ့ label တုံးပြတော့မှာဖြစ်ပါတယ် And then this optimized media format is important. You have a lot of options, but let's see why. What happens by choosing this? So, excuse me. By default, most of the time your media files are either raw from high-end cameras, or if they are from DSLR or mobile, they are H.264, and H.264 is a codec. ပြီးတော့ဒီ optimized media format လည်းအရေးကြီးပါတယ်ဒီပုံမှန်အဖြစ်ဆိုရင်တော့ဒီ mobile ဖုန်းမှာရောတခြားသုံးတဲ့အရာတော့ဒီသူ့ရဲ့ format ကတော့ H264 ပဲဖြစ်ပါတယ် Now, those who don't know or understand the codec thing, I will just quickly tell you that a video has two parts. One is the codec, and the other one is the container. ရှင်းရှင်းပဲပြောရမယ်ဆိုရင်တော့ဒီ video နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ format က2မျိုးရှိပါတယ်တစ်ခုကတော့codec နဲ့တစ်ခုကကျတော့ဒီ format ပေါ့နော် But generally we refer both these parts as format. We say H.264 format or MOV format, but it doesn't give you an entire information because MOV is a container and H.264 is a codec. နှစ်ခုစလုံးကတော့ format ပဲပေါ့နော်ဒါပေမဲ့quiz time တို့MOV တို့ကြတော့ဒီ format ဖြစ်ပြီးတော့သူကencoded လုပ်ပေးလို့မရပါဘူး Okay. Now, what are these codecs and containers? Container is your extension, file extension, like .mov, .mp4, or .dpx, or .avi. These containers are helpful while you read your file, whether in a video player or in any editing program. So this is just the container is your extension. container ဆိုရင်ပေါ့နော်ဒီအနောက်မှာပါမယ်.mp4 လား .mov လားဆိုတာပြတဲ့ဟာဖြစ်ပါတယ် But codec is a standard that tells you how to decode or encode a video. So H.264 is a codec that can be in MOV container, or H.264 can also be in MP4 container. H264 ဟာဆိုရင်တော့ဒီ encoder ဖြစ်ပါတယ်ပြီးတော့ဒီMOV တော့ကတော့ဒီcontainer ဖြစ်ပါတယ် Okay, so now here in this optimized media format, what we are doing is we are changing the codec of our video. ပြီးတော့ဒီ video optimized media မှာဆိုရင်သူကဘာရွေးဆောင်ချက်တွေအများကြီးရှိတယ်သူကဘာလုပ်ပေးလဲဆိုရင်တော့သူကencoding လုပ်ပေးပါတယ် And we will want to do that because if your video is in raw format, it is very heavy for a lot of workstations. And if it is H.264, please understand that H.264 is a delivery codec. So when you edit files that are in H.264, it is very choppy. The playback is not very smooth. It is very hard on your workstation to process that. ဒီ H246 နဲ့လုပ်မယ်ဆိုရင်တော့ဒီအရန်ကိုနည်းနည်းလေးပြီးတော့သူကvideo edit လုပ်လိုက်တဲ့အခါမှာတိတ်ပြီးတော့ချောမွေ့မှုမရှိဘူးပေါ့နော် Okay, so here, if you are on Mac, you have an option for ProRes. ProRes is a codec that is contained mostly in MOV file format. And ProRes HQ is a high quality format where in which you will capture your files
and then there's a ProRes LT, I guess, for a proxy workflow, which is a low data rate format. အကယ်၍ကိုကဒီဟာပေါ့နော် Apple user iMac တွေသုံးမယ်ဆိုရင်တော့ product ဆိုတဲ့တစ်ခုရှိပါတယ်အဲ့ကောင်ဆိုရင်တော့သူကလောက်ဆောင်ချက်တွေအရင်ကောင်းပြီးတော့သူကencoded ဖြစ်ပါတယ် But if you are on Windows, you cannot encode or transcode your videos into ProRes because ProRes is a proprietary Apple's codec, so it is not available on Windows. For Windows, you have this DNxHR. အကယ်၍ကိုကဒီ window သုံးပြီးတော့ပေါ့နော်ဒီiMac ကနေဒီ ProRes နဲ့လောက်ထားပြီးတဲ့ဟာဒီ file ကိုဒီ window မှာဖွင့်လို့မရပါဘူးဘာလို့လဲဆိုတော့သူကApple မှာပဲသူက ProRes ပါတာမဟုတ်လို့ဖြစ်ပါတယ် So for now, I will select DNxHRSQ. You can try different formats, like HQ is a high quality one, then SQ and LB. You can try whatever works best in your system. I will go with SQ and I will keep the render cache format same. အခုကျွန်တော်ကတော့ဒီရွေးချယ်စရာအများကြီးရှိပါတယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တော့ဒီ DNHRSQ ဆိုတဲ့ဟာရွေးမှာဖြစ်ပါတယ် Okay, and there's one more setting called enable background caching. I will reduce it to 1 second, so it will automatically render my effects every second. ပြီးတော့ကို random လုပ်တဲ့အချိန်မှာဘယ်လောက်ထည့်မလဲဆိုတာရွေးချယ်လို့ရပါတယ်ကျွန်တော်ကတော့the second ကိုရွေးမှာဖြစ်ပါတယ် Okay, and then these are working folders. Your proxies and cache files will be saved in the folder that you define. So I will go to my SSD. I have an SSD and I'll just select this SSD and okay. And all my cache files and these optimized media files will be stored in that location. နောက်တစ်ခုကတော့ကိုfile save မဲ့နေရဖြစ်ပါတယ် Okay, let's save for now. Now, when I have decided my optimized media settings here, now I can go right click and say generate optimized media. I can select all my videos and say generate optimized media. It will take some time. အခုနောက်ပေါ့နော်ဒီ file project တစ်ခုကိုရွေးလိုက်ပြီးတော့ဒီ optimize media မှာ setting တွေအကုန်ထည့်လိုက်တဲ့အခါထည့်လိုက်ရပေါ့နော်ပြီးတော့ဒီဟာကိုထွက်ပြီးတော့ရှေ့တမျှ project ကို select လုပ်ပြီးတော့ဒီ generate optimize media လောက်လိုက်ပါမယ် So if you go to the list view, you can see that what all files are optimized. And then when you go to edit in playback, you can check use optimized media if available. So while editing, you will be editing with proxies. ပြီးတော့ဒီ list view အနေနဲ့ကြည့်မယ်ဆိုရင်တော့ဒီကောင်ကဒီအခုနဒီ optimize လောက်ထားတဲ့ဟာဖြစ်ပါတယ်ပြီးတော့ဒီ edit ပိုင်းသွားမယ်ဆိုရင်တော့ဒီကိုကဒီဘောနော်ဒီ optimize media လောက်ထားတဲ့ဟာအနေနဲ့ပြမှာဖြစ်ပါတယ် Okay, but when you will export, it will be exported in the highest resolution or whatever settings you choose. ဒီ file ကိုဆွဲထည့်တဲ့အခါမှာပေါ့နော်ဒီကိုရွေးချယ်ထားတဲ့resolution အတိုင်းသူကပြပေးမှာဖြစ်ပါတယ် So if your files are not playing very smoothly, you can follow this the optimized media workflow, or it is very similar to a proxy workflow in other applications. အကယ်၍ကိုလုပ်နေတဲ့project က smooth မဖြစ်ဘူးဆိုရင်ဒီ optimize media ကိုသုံးလို့ရပါတယ် Okay, now we already saw how to edit our videos in previous lecture. We will switch to deliver page now, but before that let me just create a timeline and call it
first cut. Okay, let me just randomly do my. Okay, so let's go to the level page and let's assume my edit is finished here. အခုဒီကျွန်တော်တွားမှာပေါ့နော်ဒီ deliver ဆိုတဲ့တစ်ခုကိုတွားမှာဖြစ်ပါတယ် So on the right, I have my render settings, which I can collapse or expand with this icon. ဘယ်တောင်မှာကြည့် On မယ် the ဆိုရင် left, တော့ပေါ့ sorry. နော်ဘယ်တောင်မှာဒီ random sentence ဆိုတဲ့ဟာကြာလာပါလိမ့်မယ်အဲ့ချိန်မှာကိုကရွေးချယ်လို့ရပါတယ် And on the right, I have the render queue. ပြီးတော့ဒီညာဘက်တောင်မှာဆိုရင်တော့ကို random လောက်မဲ့ဇာတ်ဖြစ်ပါတယ် In the middle, I have this timeline, which behaves exactly as on the edit page. And this is my viewer. So whatever final output it is rendering, you can see here. So if anything is wrong, any effect is not working, you can see while it is rendering, you can see on this window. delay မှာကြည့်မယ်ဆိုရင်ပေါ့နော်ပြီးတော့ဒီအောင်လောက်ထားတဲ့ဟာတွေ့ရမှာဖြစ်ပြီးတော့ဘယ်နားမှာအဆင်မပြေလဲဘယ်နားမှာပါလွဲနေလဲဆိုတာလည်းအကုန်ကြည့်လို့ရပါတယ် In this timeline area, you can define your first frame with, like, let's say in, I for in, and let's go to last frame, O for out. So you have marked in and out, and in render, instead of entire timeline, you say render in to out range. Okay. ပြီးတော့ကိုဒီဟာကိုထုတ်ချင်တဲ့အခါမှာဒီ file project အစကို in လုပ်ပြီးတော့သူ့ရဲ့ in ရဲ့တူကောက်က I ဖြစ်ပြီးတော့ပြီးရင်ကိုဆုံး project ဆုံးသွားတဲ့အခါမှာဒီ out ဆိုပြီးတော့လောက်ရပါမယ် out ရဲ့အတူကောက်ကတော့ O ဖြစ်ပါတယ်ပြီးတော့ဒီ random နားမှာရွေးချယ်စရာတစ်ခုရှိပါတယ်အဲ့မှာ in and out ဆိုပြီးတော့ရွေးရမှာဖြစ်ပါတယ် Okay, and then you will go to render settings and will tell Resolve what format or what file name and where you want your file to export. ပြီးတော့ဒီအပိုင်းပြီးတော့ရှင်ဒီ render center ကိုပြန်သွားပြီးတော့ကိုကဘယ် format နဲ့ထုတ်မလဲဆိုတာရွေးရမှာဖြစ်ပါတယ် So on top, there are some presets like YouTube, Vimeo. So if you click these presets, they already they take these settings automatically and render what YouTube asks for, what YouTube standards are, or what Vimeo standards are. Okay ဒီ render center မှာပေါ့နော်သူပြထားတဲ့နေရာမှာရှိလိုက်မယ်ဆိုရင်ကိုက YouTube ကိုရွေးလိုက်မယ်ဆိုရင်သူက YouTube ရဲ့ format အကုန်ကြာလာမှာဖြစ်ပြီးတော့ဒီ Premiere ဆိုရင် Premiere ဆိုပြီးအကုန်ကြာလာမှာဖြစ်ပါတယ် Or if you want to export audio only, there's a preset for audio only and a preset to export your project for Pro Tools also. ပြီးတော့ဒီ Pro Tools ကိုရွေးမယ်ဆိုရင်လည်းသူ Pro Tools နဲ့ဆိုင်တဲ့ format ကြာလာမှာဖြစ်ပါတယ် Okay, so if you click these presets, you don't have to actually change any settings and you can trust Resolve and then just add your render queue. You'll have to define the file name first. So let's say name and location. I will go to my, and I will say renders and save. So once I have defined name and location, I can just add this to render queue. Okay ကိုကဒီ YouTube format နဲ့ထုတ်မယ်ဆိုရင်ပေါ့ကိုလိုချင်တဲ့နာမည်ထည့်ပြီးတော့ပြီးရင်ကိုဘယ်နာထားမလဲဆိုတာရွေးပြီးရင်သူတခါတည်းဒီexport လုပ်လို့ရပါပြီ Okay, when you add this to render queue, it's called a job. It creates a job in render queue. You can rename it so that you are not confused. Let's say YouTube. This is my YouTube format. And the good thing is I can add as many jobs, render jobs in
render queue and render all of them at once. ပြီးတော့ဒီ random queue မှာသူကတခါတည်းထည့်လိုက်တာနဲ့သူကမှ job 1ဆို job 1ပေါ်လာဖြစ်ပါတယ်အခါဆိုရင်သူကနာမည်ပြောင်းလို့ရပါတယ်ကိုကပဲ format နဲ့ပြောင်းထားလဲကဲ YouTube ဆို YouTube လို့ပြောင်းလိုက်တာနဲ့ကိုကမရှုပ်သွားတော့ဘူးပေါ့ပြီးနောက်ထပ်ဒီ random queue မှာဆိုရင်2ခု3ခုတခါတည်းလောက်လို့ရပါတယ် Okay, so let's go to custom because most of the time you will want to tell Resolve which settings you want, or you get some standards from the platform or the channel where you want to deliver your video. So for that you have to choose custom. ကိုကစိတ်တိုင်းကြပြီးဒီ edit ပိုင်းလုပ်ပြီးစိတ်တိုင်းကြပြီးဆိုရင်ကိုက random ထုတ်တော့မယ်ဆိုရင်ဒီကိုလိုချင်တဲ့ပုံစံအတိုင်းရချင်တဲ့ performance နဲ့ထုတ်မလဲဆိုတော့လိုချင်တော့ဒီ custom ဆိုတဲ့ဟာကိုရွေးရမှာဖြစ်ပါတယ် Okay, so the first two things are file name and the location. And ပထမ after ဆုံး that, တစ်ခုကတော့ဒီနာမည်နဲ့ကို save မဲ့ဒီနေရာပေါ့နော် okay, then results ask you whether you want to render the entire timeline as single clip, a single video, or you want to, there's also an option for exporting individual clips, and we will see that later what it is for. For right now, let's select single clip for render. random ထုတ်ချင်တဲ့အခါမှာကိုကဒီ clip တစ်ခုပဲ project တစ်ခုပဲထုတ်မလားဒါမှမဟုတ် project တွေခွဲပြီးထုတ်မလားဆိုတာရွေးချယ်လို့ရပါတယ်အခုကကျတော့ဒီ single clip ကိုအရင်ကြည့်အောင် Okay, so single clip will render one single video, and then you have three tabs called video, audio, and file. ပြီးတော့ဒီရွေးချယ်ဆက်တော့ဒီနောက်မှာ3ခုရှိပါတယ်သူကတော့ဒီ video audio နဲ့နောက်တစ်ခုကကျတော့ file ဆိုတာ3မျိုးရှိပါတယ် Okay, so in file you can define your name. So if a custom name is selected, you can say name, but if you select timeline name, it will just take your timeline name automatically and you don't have to define a name for your file. Okay ဒီ file မှာဆိုရင်တော့ဒီ custom name မှာပြောင်းမယ်ဆိုရင်တော့ဒီအပေါ်မှာပေးထားတဲ့နာမည်ပေါ်လာမှာဖြစ်ပြီးတော့ဒီ timeline name ကိုရွေးမယ်ဆိုရင်တော့ကိုပေးထားတဲ့ဒီ timeline ရဲ့နာမည်အတိုင်း automatic ပေါ်လာမှာဖြစ်ပါတယ် And if you are in custom name, you can just feed your name and a file suffix here also that you can do. ပြီးတော့ဒီနောက်တဲ့ custom name ကိုလည်းကိုလိုချင်တဲ့အတိုင်းထည့်လို့ရပါတယ် So let's go and see video. So in both video and audio tabs, there is a checkbox. So you can decide whether you have to export only your video or only your audio, or you have to export both of them. ပြီးတော့ကိုကဒီ video တစ်ခုပဲထုတ်မလားဆိုတာလည်းရွေးလို့ရပါတယ်ပြီးရင်ဒီ audio တစ်ခုပဲထုတ်မလားဆိုတာလည်းကိုရဲ့ရွေးချယ်မှုပါပဲ And then you have this format and codec. So we already know that there are two parts. A format is for your container, and then you have to decide which codec you want to render your video in. ပြီးတော့ဒီနှစ်ခုရွေးချယ်အရာမှာကဒီ format နဲ့ codec ပေါ့နော်ကိုကဘယ် format ရွေးမလဲပြီးကိုကဘယ် codec နဲ့လုပ်မလဲဆိုတာရွေးချယ်ရမှာဖြစ်ပါတယ် Now here you will understand why container is important, because not all containers supports all codecs. So if you select MP4, you have only H.264 as an option in codec. ပြီးတော့ဒီ format ကအရေးကြီးပါတယ်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ဒီ format ကဘယ်သူကပေးထားတဲ့အတိုင်းပဲရမှာဖြစ်တဲ့အတွက်ကိုရွေးချယ်မှုကအရေးကြီးပါတယ် Okay MP4 ကိုရွေးလိုက်မယ်ဆိုရင်တော့ဒီသူ encoder လုပ်ပေးမဲ့ဟာတော့ဒီ H.264 ပဲတစ်ခုပဲရမှာဖြစ်ပါတယ် And if you select QuickTime, you have a lot of options in Okay ကိုက QuickTime ကိုရွေးမယ်ဆိုရင်တော့ဒီရွေးချယ်စရာအများကြီးရှိပါတယ် In Apple you will have options for ProRes also, I guess. And then you can define your timeline resolution, the frame rate. In quality, you can say automatic best, or you can also restrict your file size to any number.
ပြီးတော့ဒီ resolution ကိုထားချင်တဲ့ resolution လည်းရွေးလို့ရပါတယ်ပြီးကို frame rate ဘယ်လောက်ထားမလဲဆိုတာရွေးလို့ရပါတယ်ပြီးရင်ဒီ quality ပေါ့နော်ဒီကတော့ automatic best ဆိုပြီးတော့ထားပေးပါတယ် So why you want to restrict, let's say you want to mail your file Gmail, and it has only like it allows 25 MB only. So let's say you want only 24 MB. This is KBs per second, so you just add some zeros, like 3 zeros to convert it. So now your final file size will be only 24 MB. So you can restrict your final file size depending on where and how you want to deliver your file. ပြီးတော့ကိုပဲအကယ်၍ဒီဗီဒီယိုကိုဘယ်နာတင်မလဲဆိုတာနဲ့မူတည်ပြီးတော့ဒီ file size ကိုလည်းကိုကရွေးချယ်လို့ရပါတယ်အကယ်၍ကိုကGmail မှာဆိုရင်သူက24 MB ပဲရတဲ့အတွက်သူကဒီ24လို့ရိုက်လိုက်တာနဲ့သူက quality မကျတော့ဘူးပေါ့နော် Okay, so there are some advanced settings also. If you are already an editor, you can go through them. Those who are new, we will see them later. For the last part, it is subtitle settings. So now in last online lecture, we saw that we can add subtitles here. Okay, so if you have subtitles in your project, on the deliver page, you have some options. You can export subtitles with your video, and there are two options as separate files. So it will export SRT file, or you can also embed your subtitles in your video. That's the option is burn into video. So it will burn the subtitles into your video. ပြီးတော့ဒီနောက်ဆုံးတစ်ခုကတော့ပေါ့နော်ဒီစာသားတွေထည့်တာဖြစ်ပါတယ်စာသားထည့်တဲ့နေရာမှာဆိုရင်2မျိုးရှိပါတယ်ဒီစာသားထည့်မလားပြီးနောက်တစ်ခုက burn into video ဆိုပြီးတော့2မျိုးရှိပါတယ် So when you are working in Resolve, you don't have to go to another application to do your subtitles. You can do the subtitling very much in Resolve and can export in whichever format you want. ပြီးတော့ဒီ subtitle စကားလုံးထည့်တဲ့အခါမှာတခြား software တွေသူကတော်တော်ပြီးထည့်စရာမလိုတော့ဘဲနဲ့ဒီတစ်ခါလေး Davinci လို့ဆိုမှာကိုကဘယ်စာသားဘယ်နာမှာပတ်လို့လဲဆိုအကုန်ထည့်လို့ရတဲ့အတွက်ပိုပြီးအဆင်ပြေပါတယ် So similar to video, you have settings in audio also. Your codec AAC is a more compressed codec. The linear PCM is like more uncompressed form, and then you can decide your bitrate. audio ပိုင်းမှာဆိုရင်လည်းသူကရွေးချယ်စရာရှိပါတယ်ဒီ encoder မှာဆိုရင်ဒီ AAC ကအကောင်းဆုံးဖြစ်ပါတယ်ပေါ့နော် Okay, now if we are done with this, we can just add to render queue if our settings is fine, and a second job will be added, and let's say this master H264. Oh, sorry, H264. Yeah. ကိုကဒီ setting မှာပေါ့နော်ကိုကစိတ်တိုင်းကြအကုန်ရွေးချယ်ပြီးဆိုရင်တော့တခါလေဒီ actual random လောက်လိုက်တာ ਨੇ ဟိုဘက်မှာjob 2ဆိုပြီးပေါ်လာမှာဖြစ်ပါတယ် Now let's see what these individual clips does. So for that, let's go to edit and create one more timeline and call it tape or rushes. Okay, and then drag all my videos, whatever I have in my media pool, that without editing them. Okay, and then go to deliver page, and I can change my timeline from here. Not go about not the timeline at the go you know timeline အသေးကိုရွေးပြီးတော့ဒီ file တွေအကုန်ခေါ်ထည့်ပြီးတော့ဒီ edit
မှာခေါ်ထည့်လိုက်ပြီးတော့သူ့ကိုဒီ rush ဆိုတဲ့နာမည်ပေးလိုက်မယ်ပြီးရင်သူပေးလိုက်အခါမှာ file ကိုဖွင့်လိုက်ပေးလိုက်လောက်ဆရာမလို့တော့ဘဲနဲ့တခါတည်းrush ကိုသွားမလားနောက်ထပ်ဒီခုန first project ကိုသွားမလားဆိုတာတခါတည်းဒီနေရာမှာပဲရွေးလို့ရပါတယ် Okay, so now we have two timelines. One is the edited one, and one contains only my clips as it is without editing. So it's in very raw format, and they are placed one after the other. So I can switch my timeline here, and you notice that the previous jobs that I created are still there. ပြီးတော့ဒီခုနပေါ့နော်ဒီ project နှစ်ခုtimeline တစ်ခုရှိပါတယ်တစ်ခုကကျတော့လောင်းက edit လုပ်ပြီးသားတစ်ခုနဲ့နောက်တစ်ခုက edit မလုပ်ထားတဲ့တစ်ခုဖြစ်ပါတယ်ပြီးတော့ဒီညာဘက်တောင်းပါဆိုရင်အခုနဒီ random လုပ်ထားတဲ့ဟာနှစ်ခုရှိပါတယ် So I can switch my timeline and I can add another render job from another timeline, and Resolve will render all those jobs at a time. Okay, so yes. So now let's see what this individual clip is doing. I have already marked my in and out. Okay, and then I will go and select individual clips. I will go to file, and this time I will say source name. Okay. ပြီးတော့ဒီ individual clip ပေါ့နော်အဲ့ဒါဘာလုပ်လဲဆိုတော့ဒီ individual clip ကိုတွားပြီးတော့ file ကိုတွားပြီးတော့ဒီ file name နေရာမှာsource name နေရာမှာရွေးမှာဖြစ်ပါတယ် Okay, now a traditional proxy workflow requires you to convert all your files, and you always do that with the same name because then it is easier to relink your files to the original resolution files, the higher resolution files. ဒီတစ်ခုရွေးခြင်းအပြင်သူကဒီဟာပေါ့နော်အခုနဒီ edit လုပ်ထားတဲ့ file နဲ့တခါတည်းပို့ပြီးချိတ်ဆက်လို့ပို့ပြီးချိတ်ဆက်နိုင်မှာဖြစ်ပါတယ် Okay, so if you select individual clips, Resolve will render one video for every clip. So right now we have 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Resolve will render 7 files, and since I've selected source name, it will keep the name same as whatever name is there. ပြီးတော့ကိုက random ထုတ်တဲ့အချိန်မှာကိုက soft name ကိုရွေးထားတာဖြစ်တဲ့အတွက်အကယ်၍ဒီမှာvideo file 10ခုရှိရဆိုရင်10ခုတစ်ခုချင်းစီရဲ့ပထမဆုံး project ရဲ့နာမည်အတိုင်းတစ်ခုချင်းစီသူကရလာမှာဖြစ်ပါတယ် Okay, so I will browse and I will call it let's say proxy and select folder. So I have told Resolve where to save all these new files, and then I will go to video to decide my format and codec. ပြီးတော့ဒီကိုဘောနော်save phone နေရာရှာပြီးတော့ရင်ဒီ video ပြန်သွားပြီးတော့ပြီး format နဲ့ဒီ codec ကိုပြန်ရွေးမှာဖြစ်ပါတယ် The codec I will go with DNX HT with 1080p. 36 is your bitrate and 8-bit is your color. So this is the format I want to convert all my clips into. ဒီကောင်ကဒီ codec မှာဆိုတော့ DNH ဒီရွေးပြီးတော့ဒီ type မှာဆိုရင်36 8-bit ရွေးမှာဖြစ်ပါတယ် Okay, and now I can add this also to the render queue, and I can call this proxies. Okay, so now I have 3. ရွေးပြီးတော့ပြီဆိုရင်ဒီrandom queue ထဲကိုထည့်လိုက်ရပါပြီထည့်လိုက်ခါမှာ job tree ဆိုပြီးကြာလာတဲ့အချိန်မှာဒီ process ဆိုပြီးနာမည်ပြန်ပြောင်းလိုက်ပါမယ်
So now I have three render jobs with two different timelines. One is the YouTube format, the second one is the master, the third one I have just converted all my clips. Let's say if I want to share it with someone else, and now I can select all these and start rendering my footage. ပြီးတော့ဒီအခုဆိုရင်ပေါ့နော်ဒီ random queue မှာ3မျိုးမတူညီတဲ့ timeline တစ်ခုနဲ့ဒီနောက်ထပ်မတူညီတဲ့မတူညီတဲ့ format နဲ့ပြီးတော့နောက်တစ်ခုကဒီမတူညီတဲ့ပုံစံပေါ့နော်ဒီ3ခုစလုံးဒီနားမှာကြာပြီးတော့3ခုစလုံး select လုပ်ပြီးတော့ဒီတစ်ခါလေး random ချလို့ရပါတယ် So it will start rendering another job once one of the jobs is completed. So you can stack a lot of random jobs, whatever you want to convert it into whatever uh, output formats you want. Just stack at a time and click render, and then you can go wherever you want to go, or you can work on another project or another conversation. အကယ်ကိုကရှင်းရှင်းမြ project တွေအကုန်လုပ်ပြီးသွားပြီကိုလိုချင်တဲ့ format မတူညီတဲ့ format ပြီးတော့ကိုက YouTube ဆို YouTube နောက်တစ်ခုက Okay, so this is good because you don't have to ဒီဟာမှာ random ချလို့ရပါတယ် random ချတဲ့အခါမှာလည်းဒီ random တစ်ခုပြီးမှတစ်ခုချင်းစီသူက random လုပ်ပေးတော့မှာဖြစ်ပါတယ်ပြီးတော့ဒီအကုန်လုံးထားခဲ့ပြီးတော့ကိုကတခြား project လုပ်မလားဆိုတာလည်းကိုရွေးလို့ရပါတယ် Okay. So this is good because you don't have to wait for one render job to finish to set up another one. You can set up all your render jobs at a time in a single project with multiple timelines, and then you can render everything at once. ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့သူကဒီကိုလောက်တည်းအကုန်လုံးတခါတည်း random လုပ်လို့ရတဲ့အတွက်စိတ်ချလိုက်ချနဲ့ထားခဲ့လို့ရပါတယ်ဒီအချိန်လဲစောက်သူ random ချတာကိုအချိန်လဲစောက်စရာမလိုတော့ဘူးပေါ့ Okay, there's one more thing that you can do. So let's go to single clip, workspace, and data burn-in. So this window you can find in workspace, and what this window will do it. Sometimes you want to share your file for reference, for preview. You can decide what data you want to show in that file. So the most common is time code. So if you just select record time code, it will be burnt into your video. You can do that also. နောက်ထပ်အရေးကြီးတာတစ်ခုကတော့ဒီ workplace မှာရှိတဲ့ဒီ data burn in ဆိုတာဖြစ်ပါတယ်သူကကြတော့ဒီကိုကတခြားလူကိုပေးရင်ပဲဖြစ်ဖြစ်ရွေးချယ်စရာအများကြီးရှိပါတယ်သူကဒီပထမဆုံးကတော့ record ဆိုတာဖြစ်ပါတယ် So I could have done this earlier and rendered all four at the same time. So yes, this was all about the deliver page. ဒီဟာအကုန်လုံးကဆိုရင်ဒါdeliver အကြောင်းပဲဖြစ်ပါတယ် Okay, so you import and organize your media in the media page. Then you can edit on the edit page, and you can export from the deliver page. ဒီကိုယ့်ရဲ့ project ကိုဒီ media page မှာကိုကဘယ်လိုဘယ်နာမှာဘယ်လိုထားမလဲဆိုတာလောက်လို့ရပြီးတော့ဒီ edit ပိုင်းမှာဆိုရင်တော့ကိုယ့်ရဲ့ဟာကိုယ့်ရဲ့ project ကို edit လုပ်လို့ရပြီးတော့ပြီးရင်ကို file ကိုထုတ်တော့မယ်ဆိုရင်ဒီ deliver ဆိုတဲ့နေရာကိုကိုယ့်ရဲ့ file ကိုထုတ်လို့ရပါတယ် Okay, so next we will see how to edit in cut page and how it is different from edit page, and some basics for audio mixing and editing in Fairlight page. နောက်ရက်တွေမှာဆိုရင်တော့ဒီ
cut ကဘယ်လို edit နဲ့ဘယ်လိုကွာခြားလဲဆိုတာတွားမှာဖြစ်ပြီးတော့တခြင်းတွေအတန်တွေဘယ်လိုလုပ်မလဲဆိုတော့ file line ရဲ့အခြေခံသဘောကိုထပ်သွားမှာဖြစ်ပါတယ် That's all for today. Thank you so much. See you. ဒီနေ့ကတော့ဒီလောက်ပါပဲအားလုံးကျေးဇူးတင်ပါတယ်